Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 14 Septanm. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. En trwazyenm dimoun ki ti enplike dan sa aksidan fatal ki ti arive le 3 Septanm Roche Caiman in mor bomaten lopital Sesel. Antretan apremidi, lanterman le de ser ki ti'n mor swivan sa aksidan in fer kot legliz Anse Aux Pins. Ansyen Chairman Board 2020 Development, lakonpannyen ki ti ganny manda pour devlop Ile Soleil, Barry Faure, in rezet alegasyon konmkwa in annan koripsyon pandan letan ki zot ti pe deservi zot manda pour devlop sa zil. Lotorite Lapes Sesel, SFA, i donn envestiser plis lenformasyon lo proze devlopman lizin ki pou donn valer azoute avek pwason lo Zone 14. Servis Lapolis in donn Ladwann anviron 1700 pti parsel ki pa'n ganny kolekte depi 2016. Departman Lagrikiltir pe pran plizyer mezir pour asir stokaz materyo lagrikiltir esansyel dan bann stor lagrikiltir, en deklarasyon ki Minis in fer dan Lasanble Nasyonal ozordi. Nou vwar bilten an detay aprezan. Trwazyenm dimoun ki ti enplike dan sa aksidan fatal ki ti arive Roche Caiman le 3 sa mwan in mor bomaten lopital Sesel. Madanm Alina Malbrook ti annan 54 an e i sorti Au Cap. I ti dan sa transpor ansanm avek sa de ser, Giovanette Victor ek Charlotte Mohamed, ki zot osi zot in perdi zot lavi swivan sa aksidan. Madanm Malbrook, ki trouv tantin sa de ser, i mor 11 zour apre sa aksidan, kot transpor ki zot ti ladan ti al tonm dan lanmer Roche Caiman en pti pe avan minwi. Antretan apremidi, in annan servis lanterman sa de ser, defen Charlotte ek Giovanette, e Prezidan Wavel Ramkalawan ti parmi bann pret Anglikan ki ti selebre sa servis ansanm avek kire laparwas, Per Loni Adrien. E nou pou retourn lo sa size en pti pe pli tar dan bilten. Ansyen Chairman Board 2020 Development, lakonpannyen ki ti ganny manda pour devlop Ile Soleil, Barry Faure, in rezet alegasyon konmkwa in annan koripsyon pandan letan ki zot ti pe deservi zot manda pour devlop sa zil. Msye Faure in reazir lo bann komanter ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti fer dan konferans lapres State House resaman, letan i ti pe reponn kestyon o size konstriksyon en sant formasyon vokasyonnel ki ti'n progranmen lo Ile Soleil. E nou pou anmenn zot sa reaksyon en pti pe pli tar osi dan bilten. Antreprener dan lendistri valer azoute avek pwason ki'n fer laplikasyon pour konmans biznes lo Zone 14 lo Ile du Port in ganny plis lenformasyon dan en rankont piblik ki Lotorite Lapes, SFA, in fer. Sa proze in posib atraver finansman e led SWAYOFISH ki tonm anba Labank Mondyal. Partisipan ti ganny sans demann kestyon e fer serten propozisyon lo sa size. Prezan kot sa miting ti Minis responsab pour Lapes, Jean-François Ferrari, Sef Egzekitif SFA, reprezantan Departman Lanvironnman e lezot partner dan sa lendistri. An tou, wit antreprener in fer laplikasyon avek Lotorite Lapes, SFA. Plizyer partner ki enplike dan devlopman lendistri biznes ki pou donn valer azoute pwason e dan sa ka ton, in fer prezantasyon lo lekspektasyon zot departman e minister lo sa lendistri. Bann envestiser ti rod leklersisman lo serten konsern e osi fer plizyer propozisyon e rekomandasyon. Why not introduce, like, a bioprocessing, so we can use all those waste? There'll be tons of waste. So all those waste can be reused as bioprocessing to, as you said, the energy. Si nou pe al fer wastewater treatment demen, nou bezwen fer li bigger than what the current capacity is. Enn bann inovasyon ki nou anvi fer, se seryezman konsider donn sa management sa wastewater treatment plant avek sekter prive. Nou very mindful ki en pe pli ba ki sa Zone 14, i annan Vilaz Perseverance. E se dimoun ki reste laba. So, nou pou bezwen annan en sistenm ki pa deranz zot. Letan i ti pe adres bann antreprener, Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Nicole Elisabeth, i dir ki SFA pe fer sir ki tou prosedir sa proze i al dapre plan e polisi. Sa proze li menm i en pti pe diferan. SFA is the promoter. Nou pe go all the way to promote and ensure that the Class 1 ESIA is done. Although, like Minis said, sponsored by World Bank, by SWIOFish, nou, nou pe fer sir nou pe pous sa proze ESIA, e konsiltan anploye par SWIOFish, Mr Charlette, nou pe travay ansanm pour fer sir pour dir nou annan en blanket class 1 ESIA ki pou donn zot sa loportinite pour then access, if you want, the Blue Investment Fund, the BIF, up to $3 million. E sa ESIA class 1 i enportan pour zot kapab ariv lo sa staz to borrow the money for the investment. Letan i ti reponn kestyon bann envestiser, Minis Ferrari in asir sipor son minister e SFA anver sa proze. Nou annan lespwar ki sa devlopman ki nou pou fer lo Ile du Port i ava permet nou atir bann industrial longliners Sesel, oubyen menm fors zot, akoz ozordi nou pa kapab fors zot, akoz ler nou fors zot vini, zot bezwen anmar laba kot Sainte Anne, e nou napa fasilite pour nou donn zot. So, nou pe war sa fasilite ki nou devlope, modern, ki donn nou en pe zouti pour nou dir zot, pa en vizit par lannen, me kekfwa de trwa vizit par lannen. Ou konnen, konmsi i azoute. E sa pwason ki zot pou delivre, i pou en pwason de kalite, hopefully, e i devlop en lot laspe sa lendistri. Servis Lapos in donn Ladwann anviron 1700 pti parsel. Sa i bann parsel ki pa'n kolekte ouswa Lapos pa'n kapab delivre depi 2016 a 2019. Servis Lapos ti fer sa lanons pandan en konferans avek lapres bomaten. An Avril 2020, Lapos ti annan 17 286 parsel ki pa ti ankor delivre ouswa kolekte ki ti'n ariv dan pei depi 2016 a 2019. An vi lakantite, Lapos ti fer legzersis kot i ti al dan bann distrik pour fasilit koleksyon sa bann parsel. La Lapos ti arive delivre 7239 dan sa 17 000 parsel. An Zen 2020 ziska Fevriye 2022, Lapos in reisi delivre ouswa fer dimoun vin kolekte ankor 8360 parsel, ki fer ki'n reste 1687 parsel ki pa'n kolekte. E se sa bann parsel ki Lapos in remet avek Ladwann. Lapos dan son manda i napa drwa ni sezi, ni zete oubyen dispose okenn pake. Tou pake ki pa ganny delivre i ganny donnen avek Customs pour zot fer le neseser avek, dapre zot lalwa pour zot. E sa in arive akoz sa sitiasyon COVID, ki tou bann pei ti dan lockdown, nanryen pa ti kapab ale, parey tou dimoun ti konnen, nanryen pa ti antre pour en serten, pour en 2 an, 3 an. Be sa bann pake nou pa'n kapab fer retournen akoz bann Lapos in dir nou discard. Normalman dan nou lalwa pour nou, ler pake pa kapab delivre, i return back to sender apre en serten kantite zour. Servis Lapos ti donn Ladwann sa bann parsel an Mars sa lannen. E depi sa, bann prosesis in konmanse pour vann, zete oubyen donn konteni sa bann parsel. François Ali, ki direkter loperasyon Ladwann lo por, i dir ki sa i selman apre ki zot in notifye bann dimoun ki zot lenformasyon i lo sa parsel e pa'n resevwar okenn larepons. Disposal i kapab ganny fer par auction sales. Nou met dan auction, kot bann dimoun i vini, i bid, ki zot, sa bann ki bid pli o, i kapab apre aste. Si pa'n ale dan letan nou fer auction, nou vann li dan public sales, kot la bann dimoun i kapab vin aste. OK? E trwazyenm, depandan lo komisyoner, i kapab donn son laprouvasyon pour nou donn bann diferan lazans, ouswa bann diferan lenstitisyon. Par egzanp, i annan bann goods ki nou retain, ki nou donn Foyer de Nazareth, si nou santi pour benefisye sa landrwa. Ladwann in osi lans lapel avek dimoun ki pe vin sers zot parsel pour anmenn en kopi idantifikasyon pour fasilit sa prosesis. Pour anmenn zot ID. Si zot napa zot ID, upon collection zot parsel oubyen zot pti pake, anmenn driving license oubyen zot paspor. Si zot vin kolekte parsel on behalf en lot dimoun, zot bezwen produce ID sa lot dimoun. Oubyen si kote lakonpannyen, zot bezwen ekrir en letter authorization, copy of sa ID sa dimoun i enportan avan ler Customs i kapab release. E kliyan osi i sipoze at least korpere avek nou ler nou pe demann zot serten lenformasyon lo zot parsel oubyen pake, content ki annan ki zot enporte, goods ki zot purchase online. Apre, fodre demann zot invoice. Lapos in aksepte ki annan serten defi lo zot kote, sirtou kot i konsern kalite servis ki zot ofer. Se pour sa rezon ki responsab sipor kliyan, sekirite e kalite servis, Sharon Didon, in dir ki Lapos pe kontinyen rod fason pour amelyor kalite servis ki zot donnen. Ler pake i vini, ou pou ganny ou text message, ou pou vin kolekte. Avan, ou ti bezwen siny en pake par en pake. Konmela la ou pou vini, ou pou siny zis en fwa, meton ou annan 10 pake, ou pou siny zis en fwa, i pou al pli vit, konpran? Sistenm asize pou arete. Konmsi ler ou vini zis ou pou ale. Apre nou pou annan sa sistenm booking. La pour le moman i pa pe marse akoz nou pe rektifye, nou pe aranze. Once i marse, ou kapab asize kot ou, call nou, fer booking, ler ou vini ou pase devan, ou kolekte. An vi ki Lapos pe rankontre difikilte pour kontakte son bann kliyan akoz mank lenformasyon, parey nimero telefonn ek ladres, ki fer ki serten parsel i reste kot Lapos pour en bon pe letan e dan bokou ka pa zanmen ganny kolekte, Lapos pe demann dimoun pour servi zot website pour met azour zot bann lenformasyon. Parey Lapos i ganny regulate anba en lorganizasyon UPU, Universal Postal Union. E nou bezwen mars dapre zot regilasyon, zot vey nou, zot. Nou sistenm i konekte, ler en pake i antre, zot war kantite letan nou pran pour delivre, zot pe trouve, sa ki pa delivre osi, zot pe trouve. Prosedir Linyon se ler en pake i ariv Sesel, sipoze dan lespas 5 zour i fini ganny delivre. I sipoze reste lo shelf pour 20 zour. Dan sa lespas 20 zour, nou bezwen sey trwa attempt pour delivre sa kot ou. Si prezan ou ganny ou mesaz ou pa vini, bokou dimoun i pa vini, i order 10 pake, i pe esper sa 10 pake pour li fer en sel vin anmase. Me tousala i fer en constraint lo nou, napa storage facility, landrwa i pti. Lapos in osi dir ki byento zot pe al entrodwir sirsarz lo pri pour sak zour ki zot bann kliyan pa vin kolekte zot parsel apre ki zot in ganny mesaz par telefonn. Sa sirsarz dan pri pou osi lo lakantite parsel ki sa dimoun i annan. Nou vwar kontinyasyon bilten. Lasanble Nasyonal in vot an faver en prozedlwa ki prolonz manda Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Dan vot bomaten, 23 MNA LDS ti vot an faver, tou le 10 MNA US ti vot kont. Deba lo sa prozedlwa ti konmanse yer e kontinyen bomaten ozordi. Dan son remark pour termin deba, Vis Prezidan Ahmed Afif ti eksprim son sagrinasyon an dizan ki remark fer par bann MNA lopozisyon dan deba ti endike ki zot pa ti pou vot, pa ti pou siport sa mosyon. Mon santi sa direksyon ki lopozisyon in koze, ki petet zot pa pou siport sa Bill. Me erezman, nou annan en kantite dimoun dan sa Lasanble ki pou vot an faver. Mon santi zot pou vot an faver, pa parski okenn dimoun i donn zot en lord pou vot an faver, me parski zot konsyans i dir zot pour dir sa travay ki pe ganny fer e ki nou ti a kontan i kontinyen pandan 4 mwan, i en travay enportan pour sa pep. Mon dernyen komanter, Mr Speaker, i zis lo detrwa dout ki ti ganny eksprimen, sirtou lo eski sa komisyon avek 4 mwan prolongasyon pou kapab fini son travay. Sa ki mwan mon'n ganny dir par komisyon, se zot pou fini zot travay. Napa nanryen ki garanti, me si zot resours i la, e zot resours i la, si zot lekipman, zot tou keksoz i reste parey i ete ozordi, wi, zot pou fini zot travay, zot in dir nou zot kapab fini Desanm. Eski pou annan plis larzan ki bezwen ganny verse pour zot kapab fer sa travay? Non. Akoz non? Akoz ler zot Bidze ti aprouve lannen pase pour 2022, gouvernman ti'n deza fer en provizyon, si zanmen zot pa fini an Out, ki ti'n donn zot en full year's budget ki anviron 16 milyon roupi. 15 milyon 997 mil roupi. Alor zot annan en Bidze pa pou kout ekstra. Minis Flavien Joubert in anons en seri mezir ki Departman Lagrikiltir in konmans enplimante pour rezoud mankman materyo dan bann store lagrikiltir. Apard ki fer sanzman administratif, sa departman pe osi amelyor zesyon en fon apele Revolving Fund, ki pandan plizyer lannen in annan en defisit. Sa lanons ti swiv en kestyon MNA Port Glaud, Egbert Aglae, dan Lasanble Nasyonal yer. Ki bann mezir ki annan an plas pour garanti konsistans dan supply e osi stabilite dan pri abordab ki a benefisye nou bann fermye. Nou'n amelyor sistenm lenvanter. Nou'n aktyelman dekouver, par egzanp, ki annan 2 milyon roupi write-off ki sa store in bezwen write off, akoz lafason ki nou'n manage bann stock. Nou'n sanz management resaman, relans Inputs Committee kot departman, ki dapre mwan, i pa ti pe fer ase en bon travay pour kapab gid departman lo kalite e kantite prodwi ki merit ganny met lo market. E tre kritik, i pa ti pe konekte ase byen avek Extension Service pour konn bezwen bann fermye lo teren. Enn bann desizyon ki nou'n bezwen pran, se ki nou pou arete aste materyo sorti Sid Afrik. Sa i akoz i tro difisil pour nou fer materyo ariv Sesel. Dan lepase, Minister ti ganny donnen 5 milyon roupi avek Finans. E apre, zot ti sipoze servi e ranplas li anmezir ki nou vann. Me nou ki nou vwar, se ki sa revolving fund in kontinyelman desann. Nou'n sanz lafason ki nou pe fer nou bann pricing. E nou pe ekspekte ki la, avek sa bann nouvo pricing, nou revolving fund i a stabilize e fotespere i a kapab konmans grosi. E sa i a permet nou stok pli regilye e stok plis osi lo store, plis varyete materyo lo store. E touzour o size Lasanble, apepre 80 fermye Val d'Andorre pou kapab ganny koneksyon delo pour zot laferm ler proze konstriksyon rezervwar dan sa rezyon i konplete ver Desanm sa lannen. In annan retar pour fini sa proze akoz pour 2 an, depi 2019, ti napa rakor 2 pous dan pei. Se Minis Joubert ki ti dir sa ler i ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal. Premye kestyon ki Minis Flavien Joubert ti adrese ti konsernan proze irigasyon pour bann fermye, spesifikman dan Val d'Andorre. 80 zot i ekspekte benefisye avek koneksyon delo sorti dan de gran tenk beton ki annan kapasite pour pran 320 000 lit delo. Proze irigasyon pour konekte bann fermye Val d'Andorre avek sa bann nouvo rezervwar i aktyelman dan son staz final. E sa proze i konpri de konponan prensipal. Sa i lenstalasyon rakor pour anmenn delo dan sa rezervwar. En laliny sorti dan sours Bougainville pour alimant sa rezervwar delo ki sitye pres kot laferm Msye Baltilde. E en lot laliny sorti dan en baraz ki'n fek konstri pour alimant sa rezervwar ki sitye dan Merle. Dezyenm konponan sa proze ki Minis ti elabor lo la i konpri lenstalasyon rakor 2 pous sorti dan sa de rezervwar pour donn delo bann fermye dan sa rezyon. An tou, ti pou bezwen 2.7 kilomet sa kalite rakor. Minis i dir ki sa proze in ganny retar pour konplete akoz ti napa sa kalite rakor spesifik lo marse lokal. 2019 ziska 2022, OK, ou dir mwan ti napa rakor, me selman dernyen ler zot in gannyen. Me mwan mon konpran pour dir ti annan en problenm avek procurement. Eski vre sa, ouswa pour dir keksoz in rezoud, akoz sa kestyon in vin kot zot? I pa'n vreman annan okenn problenm avek procurement, prosedir standar in ganny fer, me letan sa prosedir in ganny fer, ti napa materyo e alor sa prosedir in zis ganny abandonnen. E apre, letan materyo in vin lo market, la departman in ganny enformen, e departman in relans prosedir avek POU, e finalman nou'n arive ganny aprouvasyon pour aste. Me nou konnen pour dir dan sa dezyenm staz, letan nou'n refer sa prosedir, ti annan zis en supplier. E letan i annan en sel supplier, i annan ankor kestyon ganny demande, akoz napa lezot, eski ou'n fer demann avek lezot dimoun, etsetera, etsetera. E i annan plizyer tranzaksyon e ale retour ki ou bezwen fer. Me finalman, procurement in konpran pour dir napa ankor sa bann materyo lo market e i pa pou annan dan letan ki pe vini la, alor plito nou pran sa ki nou annan e nou peye, nou servi. Eski ou Minister pe osi konsider rezoud problenm delo lagrikiltir lo blok Amitié, Cap Samy e Côte d'Or Praslin? Lo mon lalis, i annan 17 proze ki pe ganny planifye. E parmi mon pe gete, i annan omwen sis sa bann proze, ouswa senk sa bann proze ki aktyelman Praslin. Nou pe koz Saint Joseph, Baie Sainte Anne, Amitié Grand Anse, Mon Plaisir, bann landrwa parey. Alor, i pou annan proze pour Praslin. Eski Minis i kapab enform sa Lasanble avek zabitan Praslin? Lo en lot kestyon, me touzour lo Praslin, MNA Baie Ste Anne Churchill Gill ti demann Minis Joubert si gouvernman pe konsider gard en poursantaz reveni ki Vallée de Mai i zenere lo Praslin pour benefis son bann zabitan. Vi ki i annan plis ki 30 an ki tou larzan ki kolekte pa pe benefisye zabitan Praslin. I en propozisyon ki nou'n tande a plizyer repriz. Me selman, Msye Speaker, i en propozisyon ki pa an akor avek en pei ki ganny administre konman en sel Leta. Sesel i pa en federasyon plizyer Leta kot sak morso pei i annan lotonomi e i kapab reklanm en parti reveni zis pour li. Se Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, ki responsab zesyon Vallée de Mai, enkli rezerv Fon Ferdinand lo Praslin depi Septanm 2020. Nou vwar en lot size aprezan. Departman Tourizm i anbark lo dezyenm faz proze pour ganny pli bon statistik lo sekter tourizm e devlop premye kont nasyonal pour sa sekter. Lenformasyon pour sa kont nasyonal pou fer atraver bann survey e biro statistik pou responsab pour analize e partaz lenformasyon avek lezot antite konsernen. Prosesis pour devlop en kont nasyonal spesifikman pour sekter tourizm ti konmanse an 2019 avek sipor Lorganizasyon Mondyal Nasyon Ini pour Tourizm. Dan forum ki'n fer sa semenn, Direkter Zeneral sa lorganizasyon pour rezyon Lafrik, Elcia Grandcourt, ti remet rapor premye faz travay avek Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherin Francis. Minis pour Tourizm, Sylvester Radegonde, in fer resorti ki bann lenformasyon ki pou kolekte pou ede dan devlopman pei kot lanfaz i lo soutenabilite. What cannot be measured, we know, cannot be managed. Therefore, it is imperative to strike an equitable balance between progress and sustainability, particularly for Seychelles being a small island developing state. In order to make informed decision on future tourism development in the country, there is a need for a thorough understanding of the tourism sector and its role in the economy. Direkter Zeneral UNWTO pour rezyon Lafrik ti an akor avek Minis Radegonde e azoute ki lenformasyon ti enportan pour fer bann desizyon stratezik. So how best can we improve our policies and strategies in times of uncertainties? And how can we better measure and manage our tourism sector in a sound and consistent manner? Reliable and up-to-date data is a huge part of the answer and a key factor in guiding strategic decisions and long-term planning, which are imperative to better measure, track, and manage development. Kantite larzan ki touris i depanse, sorti direkteman dan zot pers oubyen portfey ler zot dan pei, i labaz lenformasyon pour devlop en kont nasyonal pour sekter tourizm. Eksper enternasyonal Kevin Millington in dir ki survey i mwayen pli konkret pour anmas sa bann lenformasyon. Fortunately, you've embraced Travizory and since the COVID, and that's going to become a very useful source of data on arrivals, and we're also looking at using it for doing our visitor exit survey. So instead of interviewing people at the airport when they depart, to email them later with a questionnaire. And this is something which is done very commonly in the South Pacific Islands. So that's something we'll embrace. Sekreter Prensipal pour Tourizm, li, in fer resorti ki rezilta bann survey i enportan pour lezot antite, par egzanp Labank Santral. Central Bank i annan son fason ki li i kalkil depans. Ki nou konnen oparavan i ti pe get plis bann tranzaksyon ki ganny fer dan pei, me la avek son nouvo fason kalkile, i get, par egzanp, occupancy, i gete average, konbyen sa lotel, sa servis touristik pe vann son pri, ensidswit. Sa survey i pou ed li kapab war from sa ki sa viziter in dir in depanse ek sa ki li i pe rekorde, sa ki ou apel an Angle reconcile. Biro Statistik pou responsab pour analiz, fer rapor e partaz lenformasyon lo kont nasyonal pour tourizm. Sef Egzekitif Biro Statistik, Laura Tim, in dir ki sa i anliny avek norm enternasyonal. Tou sa bann satellite accounts la, i en area en pe spesyalize kot ou bezwen vreman bon data. So nou bezwen etabli sa bann kontak. So fisheries satellite accounts i enn, i annan environmental satellite accounts i en lot. E tou sa la i bann accounts ki Nasyon Ini pe ankouraz bann pei pour konmans compile, e zot ki devlop sa bann metodolozi, klasifikasyon e fason ki fodre fer li. Lapolis in raporte ki en zonm 26 an sorti Au Cap in ganny arete ozordi apremidi konman sispe dan lensidan kot dife ti ganny mete dan en loto Brillant Mardi swar, le 6 Septanm sa mwan. Sa sispe i ekspekte pas ankour demen. Tou paviyon nasyonal dan pei pou an bern Lendi prosen, le 19 Septanm, zour lanterman Larenn Elizabeth II. Prezidan Wavel Ramkalawan in donn sa lord ozordi. Antretan, tou paviyon nasyonal dan pei pou flot normalman. Nou pou pas lo sa servis lanterman ki mon ti'n anonse pli boner. Sa i lanterman sa de ser Charlette Mohamed ek Giovanette Victor, ki zot ti perdi zot lavi dan aksidan ki ti arive Roche Caiman le 3 sa mwan. Parey mon ti'n dir, Prezidan Ramkalawan ti enn parmi bann pret Anglikan ki ti selebre sa servis ansanm avek kire laparwas, Per Loni Adrienne. Legliz Sen Michel en apremidi temwanny en lot servis lanterman ki'n ganny dekrir konman enn pli douloure ki pei in pas atraver. Fanmir, zanmi, koleg travay, plizyer minis, pret Anglikan, parmi Prezidan Larepiblik, ti'n zwenn pret laparwas, Per Loni Adrienne, pour akonpanny le de ser Charlette e Giovanette ki ti mor swivan aksidan le 3 sa mwan, lo zot dernyen parkour lo later, e osi pour aport zot soutyen a lantouraz Madanm Alina Malbrook, en lot viktim dan aksidan trazik ki li in mor bomaten. Prezidan Wavel Ramkalawan in konn sa fanmir tre byen pandan letan ki ti responsab legliz Sen Sover Anse Royale. I annan en parol ki dir letan ou, konmsi lavi li menm li sipoze ki en zanfan ki anter zot paran. E ki letan paran ki bezwen anter zot zanfan, savedir konmsi douler i plis e ou a krwar konmsi i annan keksoz ki'n mars mal. Pour dir de fiy orevwar, i deza fer mal. Me pour dir de fiy avek en ser orevwar, mon pa konnen mwan kote nou pou ganny kouraz. Se sa ki fer mon toultan retourn lo sa poem Footprints in the Sand, kot sa zonm la ki ti annan tou konfyans dan Bondye, letan in ariv kot Bondye, i dir, "Senyer, mon remarke dan bann footprints ki pou dir dan bann moman pli lour, bann moman pli difisil, i annan zis one set of prints, e sa se mwan." E Senyer i dir avek li, "Non, non, mon zanfan. Dan bann moman pli difisil, sa set of prints ki ou war, sa i mon set of prints, akoz ou, mon ti pe anmenn ou dan mon lebra. Mon ti pe pran ou pour nou bouz soulaz ou." Lors mon anvi dir ek lafanmir, ozordi, letan zot pou regard an aryer, zot pou war zis one set of prints. E sa one set of prints, se pa lot ki lepa nou Senyer Zezi, ki ozordi pe pran zot dan son lebra e i pe anmenn zot. In osi annan parol rekonfor pour sirtou bann zanfan. Nou konnen ki pou dir i annan en gran vid dan zot lavi ozordi. E mon kontan ki pou dir deza lafanmir pe donn zot tou sa sipor. E nou konman bann ki pli gran, nou anvi osi dir zot ki zot pou gannyen sa sipor dan tou kalite fason. E mon espere ki pou dir keksoz i ava vin for pour zot. Okour sa servis, in annan plizyer kantik ek temwannyaz pour fer mazin Charlette ki ti en ners kot Casualty e Giovanette ki ti travay kot Penlac konman en zofisye marketing. Kouraz sa fanmir depi sa trazedi in remarkab. Dixon Albert, ki tonton le de ser Charlette e Giovanette, e la bomaten son ser Alina, enn viktim sa aksidan, i dir ki rekonforte lefet ki zot fanmir i enn ki ini, menm si zot in perdi ankor en lot manm fanmir bomaten. Nou solider ek kanmarad. I fer mal li, me selman avek lagras Bondye nou pe kapab cope avek sa sitiasyon. La ozordi mon perdi mon lot ser, savedir mwan mon perdi trwa ser letan ou pe gete. Menm si sa de ti mon nyes, mon ti reste ek zot depi tipti. I fer mal, me selman mon krwar nou tou nou ne e nou tou nou pou mor en zour. Wi. Konman en staff Minister Lasante, Casualty, nou'n perdi en gran pert. Madanm Charlette ti, konman nou tou nou kriy li Madanm Ali, i parey en manman, en koleg, en zanmi, en counsellor, Madanm Ali ti tou pour nou. Nou vwar en lot size nasyonal, sa ki mon ti'n anonse pli boner, ansyen chairman board 2020 Development, lakonpannyen ki ti ganny manda pour devlop Ile Soleil, Barry Faure, in rezet alegasyon konmkwa in annan koripsyon pandan letan ki zot ti pe deservi zot manda pour devlop sa zil. E Msye Faure in reazir lo bann komanter ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti fer dan konferans lapres State House resaman, letan i ti pe reponn kestyon o size konstriksyon en sant formasyon vokasyonnel ki ti'n progranmen lo Ile Soleil. E Msye Faure in dir ki devlopman Ile Soleil i en sikse akoz 2020 Development pa ti ganny en sou avek gouvernman pour fer sa bann devlopman ki'n annan lo sa zil, e i azoute ki zot ti swiv tou prosedir an plas. E Msye Faure ki dan Lenn an se moman in donn son reaksyon dan en let ki in anvoy pour bann medya isi Sesel, e nou'n kapab ganny en interview avek li atraver Zoom. Kabinet ti'n konsider sa konstriksyon sa Vocational Training School ki ti pou fer lo Ile Soleil, me apre sa ki nou al dekouver se sa dezord total ki pou dir sa bout later ki ti'n ganny earmark pour sa Vocational Training Center, non selman ki i pa ti ase gran, e dezyenmman, i ti en bout later ki ti'n annan en kre parski serten bann dimoun laba, dan milye tou sa bann koripsyon and everything else, ti pe tir later lo sa bout pour anmenn lot bout. Alors, i en size ki ankor pe fatig nou. Lo kote nou pou fer sa Vocational Training School, nou pe mazinen ki pou dir nou pou bezwen probableman pran en kare Ile Aurore pour nou fer sa lekol. Dan son let ki'n anvoy kot bann medya pour donn son reaksyon lo sa bann komanter ki Prezidan Larepiblik ti fer dan konferans lapres State House Vandredi pase, ansyen Chairman Board 2020 Development, lakonpannyen ki ti kree an 2012 e ganny manda pour devlop sa zil, Barry Faure, ki aktyelman dan Lenn, in premyerman koz lo sa proze kot en sant formasyon vokasyonnel ti pou ganny konstri Ile Soleil, reaksyon ki nou'n kapab gannyen dan en interview avek li atraver Zoom. Depi komansman, ledikasyon ti dir ki i bezwen 18 000 met kare. Sepandan, Ile Soleil, li, i ti'n fini ganny fer ler ledikasyon ti dir sa, epi gouvernman ti deside pour osi fer provizyon pour annan en dezyenm lane, laliny, si ou le, pour fer en semen, ler a lavenir ti pou annan en dual carriageway, parey nou dir, ki pas atraver Ile Soleil, ki'n fer ki sa kare later pour lekol in perdi en pe lespas. E gouvernman ti okouran sa, kabinet ti ganny enformen, e kabinet ti konnen pour dir sa ki ti reste ti apepre 11 000 met kare, e i vedir ki nou bezwen fer provizyon pour nou konble. Alor sa ti kler, e responsabilite konble ti avek sa konpannyen 2020. E ki konpannyen 2020 fer li, se ki in negosye avek envestiser ki envesti dan en lot bout konblaz dan sa menm lagon, ant diskotek Kachou e Ile Soleil, dan sa rezyon la, i annan en lot kare ki ti bezwen konble pour devlopman komersyal, rezidansyel. E alors, laranzman se ki envestiser ki ganny sa tender, i osi aksepte pour konble sa bout, en bout apepre 6900 met kare pour azout avek kare later ki demarke pour lekol. Pour fer ki sa kare lekol ti pou efektivman sa grander ki ledikasyon ti bezwen, 18 000 met kare. E nou'n deza anmenn bann lotorite gouvernman, bann lotorite ledikasyon, lo sa kare later dan lepase, zot in satisfe avek nou bann laranzman, e ti annan menm gouvernman Sinwa ki'n vin vizite, akoz gouvernman Sinwa ti'n fini dakor pour finansye sa sant formasyon vokasyonnel. E ti reste alor zis pour sa konblaz ganny fer. Apre ki'n arive, ler Prezidan ti fer son vizit an Novanm 2021 lo Ile Soleil, in war devlopman ki arive dan lagon, konblaz pe ganny fer. Li in donn lord deswit ki sa devlopman i arete. Konsekaman, sa konblaz ki ti pou al fer pour azout 6900 met kare avek kare later lekol, pa'n kapab ganny fer. Dezyenmman, sa kestyon kre lo kare lekol Ile Soleil i zeneralman nivo e pa devret annan okenn lobstak pour devlop en sant formasyon vokasyonnel, si gouvernman i deside pour fer li lo sa menm kare later lo Ile Soleil. Sa ki zot pou osi vwar, se ki i annan en stockpile coral fill, akoz lansyen ladministrasyon 2020 ti deside pour gard bann coral fill ki nou ti annan lo sa menm kare later lekol pour nou servi pour bann diferan proze devlopman lo Ile Soleil. E lansyen administrasyon ti fer sir ki sak fwa nou ti otoriz en dimoun pour servi sa coral fill dan sa stockpile, nou ti donn zot en permisyon an ekri pour fer li. E nou konstatasyon alors pandan wikenn, se ki sa stockpile coral fill, i osi ankor la. E si i arive ki i annan en pti trou isi, en pti trou laba, kapab servi sa menm stock, en pe coral fill dan sa stock pour aranze, si neseser. I pa devret en rezon pour ki gouvernman i dir i pa pou fer sant formasyon vokasyonnel la, prezan i pe rod en lot landrwa, pour petet lo Ile Aurore pour fer. Msye Faure, i annan osi en alegasyon koripsyon ki ou'n fer ou komanter lo la. I annan plizyer alegasyon ki fer par ladministrasyon, nouvo ladministrasyon pei an se moman, lo zestyon, ansyen zestyon 2020. Me mon bezwen dir ki napa okenn fondman dan sa bann alegasyon. Sa ki nou oubliye dir petet, se ki Ile Soleil, devlopman Ile Soleil, i en sikse. I en gran sikse. Akoz ler konpannyen 2020 ti ganny kree, i ti ganny an 2012, i pa ti ganny en sou avek gouvernman pour devlop li. I ti ganny zis later Ile Soleil dan son leta ki ti ete pour fer sa devlopman. E ti en kondisyon ki gouvernman ti fer, devlop Ile Soleil, me nou pa pou donn ou okenn roupi pour fer li. Alors, nou, nou'n devlop bann metod finansman inovatif, OK, pour nou kapab fer sa devlopman. E ozordi ki nou war lo Ile Soleil, preski tou enfrastriktir i an plas. Dimoun in ganny son kare later, Sa ki'n fini devlop son proze, in fini devlop son proze, in pe reste dan son lakaz. Ki konpannyen ladministrasyon avan 2020 fer? In fer devlopman Ile Soleil baze lo pri ki gouvernman in dir li, e sa pri ti dan sa dokiman transfer lavant later ouswa bay ki gouvernman donn. Pri fikse ladan pour bann kare later rezidansyel. Nou fer sa devlopman baze lo kriter ki gouvernman in dir nou. Apre son kreasyon, nou ti demann permisyon avek Procurement Management Unit dan Minister Finans pour nou kapab annan nou prop polisi tender. Sa ti ganny aprouve, enkli nou tender policy osi, nou ti bezwen soumet avek zot, zot ti aprouve. E nou'n servi sa tender policy pour nou kapab fer bann expression of interest, pour nou kapab fer bann tender osi lo Ile Soleil. Nou'n osi war nou dan en sitiasyon kot nou ti bezwen negosye avek kontrakter pour fer desann en kantite pri ki ti kout sa devlopman bann enfrastriktir lo Ile Soleil. Akoz si nou ti pe ekout zis sa ki tender, premye tender ti ganny fer pour konstri bann enfrastriktir lo Ile Soleil, ti kout trwa fwa pli ser ki sa ki ti ganny kalkile orizinelman. E mon bezwen dir ki valer de nos jours, sa lenfrastriktir ki an plas lo Ile Soleil, i 314 milyon roupi. Sa i en kado pour pei li menm li. Akoz taxpayers pa'n pey en sou pour tou sa bann lenfrastriktir ki lo Ile Soleil. Sa pwennvi alors ki annan mismanagement, ki annan dezord e ki annan koripsyon lo Ile Soleil, i pa fonde. E si i annan lanket ki pe ganny fer, nou welcome okenn lanket ki ganny fer dan en fason ordonnen e selon bann lareg, e les sa bann lanket terminen, les sa bann lanket sorti piblikman, e la nou a konnen ki vre realite. Nou'n kontakte Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri pour konn progre lo lanket ki zot in deza dir zot pe fer konsernan Ile Soleil. Zot in dir ki zot ankor pe fer zot lanket e zot pa dan en pozisyon la pour koz lo la. Ou a rapel, Minis Devika Vidot, ansanm avek Prezidan e lezot reprezantan gouvernman, ti al fer en vizit Ile Soleil an Novanm lannen pase. Kot la, Minis Vidot ti koz lo sa ki i ti dir bann konfli lentere ki'n kapab annan e defayans ki annan avek bann lenfrastriktir. Dan sa lekip ti osi annan reprezantan nouvo board 2020 Development ki ti'n fek ganny apwente. E se avek sa reportaz lo reaksyon Msye Faure ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.